Pucak Karya Agung mamungkah ngenteg linggih tawur balik sumpah mupuk pedagingan ngusaba désa miwah ngusaba nini ring Pura Puseh Désa Balé Agung, Désa Pakraman, Wongaya Betan, Penebel, Tabanan, kamargiang rahina dibi. Karya kamargiang sasampun puputnyané pawangunan palinggih irika sané kaempon antuk 9 KK ring Désa Pakraman irika. Sané kawangun antuk mundagan saking warsa 2010 saha puput ring warsa 2016 olih krama Désa Pakraman, Wongaya Betan, Penebel, Tabanan, minakadi palinggih ageng, méru gedong Brahma, balé pamiosan, balé pamujaan, balé tapakan, jineng, wiadin palinggih rambut sedana. Bendésa Pakraman Wongaya Betan Madé Sudira kasarengin panyarikan karya Madé Yasdana, nlatarang yéning pawangunan ring Pura Puseh puniki nelasang prabea amiliar tengah rupiah, sané mawit saking urunan krama pangempon, wantuan Pemprov Bali, wiadin bansos Pemkab Tabanan, malarapan antuk Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPD Tabanan, Nyoman Arnawa, 50 yuta rupiah, antuk prabea upakara 12 yuta rupiah. Bendésa Pakraman Wongaya Betan Madé Sudira taler mapangapti, malarapan antuk pamargin karya agung puniki, sida raris ngardi moksartham jagadhita, saha Ida Sang Hyang Widhi Wasa ngicén karahayuan kasukertan majeng krama irika. Memberikan rahmatnya dalam konteks meningkatkan kesejahteraan daripada masyarakat kami, khususnya di sini di Wongaya Betan, dan tidak terlepas terkait dengan bagaimana terciptanya suasana keamanan, keseimbangan antara hubungan manusia dengan dewa, hubungan manusia dengan palemahan, tentunya secara umum hubungan manusia dengan alam sekitarnya. Tentunya yang tidak terlepas adalah alam pencipta itu sendiri. Tokoh masyarakat sané sapisanan pinaka Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPRD Tabanan, Nyoman Arnawa, ngajiang becik karumaketan saha agengnyané pikedeh krama Désa Pakraman Wongaya Betan sajeroning ngremba pamargin karya. Dané taler nuekang indik kasumekenannyané sajeroning ngwantu pabuat krama, pamekas ring pamargin pawangunan wiadin parikrama adat budaya, silih tunggilipun ring kawéntenan hibah bansos 50 yuta rupiah majeng pamargin karya agung ring Pura Puseh Désa Balé Agung, Désa Pakraman, Wongaya Betan, siosan ring wantuan sané taler sampun kaicén sadurungnyané. Kami selaku tokoh sekaligus Ketua Fraksi PDI Perjuangan Kabupaten Tabanan, kami siap hadir di tengah-tengah masyarakat kami di wilayah kami di Kabupaten Tabanan, khususnya di Penebel juga. Kami siap hadir demi beban-beban masyarakat kami bisa ringankan. Kami hadir di tengah-tengah masyarakat, kami bisa memberikan sundulan secara formal, kami berikan hibah bansos 200 juta, belum lagi secara pribadi kami selalu hadir. Apa pun konsekuensinya, kami siap untuk hadir di tengah-tengah masyarakat kami ketika masyarakat kami membutuhkan. Pucak Karya Agung mamungkah ngenteg linggih tawur balik sumpah mupuk pedagingan ngusaba désa miwah ngusaba nini ring Pura Puseh Désa Balé Agung, Désa Pakraman, Wongaya Betan, Penebel, kapuput tigang diri sulinggih, minakadi Ida Pedanda Putra Yoha Kriya Tunjuk Tabanan, Ida Pandita Empu Nabe Jaya Acarya Nanda Kriya Serongga Gianyar, miwah Sri Empu Dharma Agni Yoga Sogata Kriya Taman Giri Batubulan Gianyar. Dudonan pamargin karya agung jagi kapuputang antuk nyegara gunung ka Segara Tanah Lot miwah Pura Luhur Batukaru ring rahina Sukra Pon Kulantir, tanggal 13 April sané jagi rauh. Supiat.